Hi guys, aphrangsi neli nangtum aphan kadokave atum anta kardom pajirlo. Lasi neli nangtum aphan kachethanji alam abangke lapulo, chethandet tang nangtum a-video langle ako pen same nangtum a-thumbnail kelang ta chinilo apotsi, excited mate ning duk meme ning oi meme alam lo. Kedamtang chiklo jonni jonthom ta laso alam klanglo, oke bai chejor alam. Anparke non puthot nini nithom lo, laso alam ta ako puthot vangthulo, laso alam abang. Social media along ekdom viral lo, lapen ke alam chethangpeklo, lasi laso alam aputhak ekdom non along lasi hur chodut ateng lo, lasi kipudunji pu alam ke kalilo, setame women asap atum pensi along sensi choningri kangtunglo, neli setame hadi. Justice abang ke lake ekdom nevek nangpo, lake sodak ekdom lake action en nangpo lake. Athema mo mo ke non kevangthuji lang arni setame choklem haihedetji aphan. Athema non ke kaphiri avedet ajoine si ako choklem bom dambomlo. Lasi lake sodak pen ingsai nangpo. Athema hala arlo setame api apo do, api apo aphan chetherak re ma lason akam achoklem ma a-video kache-upload social media along nangkachethang. Kachetherak kave ajoine lo nangke. Lasi nangtum aphan ta choningri peklo. Lasi a-video lang sinang. Nanglitum a-video kelang pen same chinilo. Lasi koson ma labang te nanglitum ta chinilo, chini pamelo. Lasi kadokave akorte lapen ingjir, kadokave Karbi Anglong arat kedo atum aphan an setame lason akam keklemkle detji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan choningrilo. Athe kopilo pulotangte non kevangji lang generation abang ke kosonlo. Osomar ahin setame bihek, 14 years, 15 years, pine 16 years, lasonsi pinan do-et poma. Lalo kamatha nangji, athema pilo pulote akai nangkachela, arni kan nangkachela, aningkan nangkachela, lason athaksi monit atum ta nangkachela. Lasi la amat nangmatha pame nangji, lasi comments along pinnon koson ma, chok ma chokche ma dei guys. Lasi bang labang ke action envek nangpo labang ke. Te kardom, bye bye. Pini a-video abang ke la-an.